Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahma Nurikaningsih, NIM P19233. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Sebelum melakukan, saya akan memperlihatkan apa saja peralatannya. Ada pengalas, handuk, air hangat, sputum, pingkok, dan tisu. Sebelum melakukan tindakan, saya ingin melakukan cuci tangan terlebih dahulu. Selamat pagi Bapak. Pagi. Perkenalkan, nama saya Rohma. Saya perawat yang akan merawat Bapak pada jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Benarkah dengan Bapak Tatang? Ya, benar. Maksud saya ke sini, saya ingin melakukan tindakan kepada Bapak batu efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan sekret yang tertahan. Untuk tata caranya, nanti Bapak bisa mengikuti arahan dari saya. Apakah Bapak siap? Ya. Untuk melakukan tindakan, silahkan Bapak duduk senyaman mungkin dengan posisi punggung tetap tegak. Baik, sebelumnya saya akan mencontohkan bagaimana tindakan batu efektif. Tangan kanan berada pada dada kiri, lalu tangan kiri berada pada perut. Lalu tarik nafas, rasakan mengembangnya perut, lalu hembuskan. Lalu tarik nafas lagi, dan rasakan mengempitnya perut. Apakah Bapak mengerti? Ya, saya mengerti. Sebelum melakukannya, saya akan memberikan air hangat kepada Bapak. Setelah itu, saya akan memberikan peralatannya. Apakah Bapak bisa melakukannya sekarang? Tarik nafas, dalam hitungan ketiga hembuskan. Tarik nafas lagi, lalu hembuskan dan rasakan mengempisnya perut. Lalu untuk yang ketiga, Bapak batukkan dengan kuat ya Pak. Tarik nafas, lalu batukkan Pak. Baik, berhubung tindakan sudah selesai, saya akan membereskan peralatannya. Bagaimana perasaan Bapak setelah melakukan tindakan batu efektif? Apakah lebih baik dari sebelumnya? Ya, lebih baik. Baik, berhubung sudah selesai, silahkan Bapak kembali tidur. Demikian tindakan batu efektif dari saya. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.